Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. L'université Joseph Ki-Zerbo a organisé ce lundi sa cérémonie de montée des couleurs en présence du président de l'institution, le professeur Jean-François Sila Koubiane. Enseignants, personnel administratif, technique et étudiants ont à cette occasion réaffirmé leur engagement envers les valeurs nationales. Le professeur Koubiane a rappelé que cette cérémonie vise à renforcer le patriotisme et le sens des responsabilités au sein de la communauté universitaire. Il a saisi cette opportunité pour insister sur l'importance de la régularisation du calendrier académique. À cet effet, il a averti que les filières des APAN combler leur retard d'ici le 31 juillet 2025 ne bénéficieront d'aucune période de vacances. Appelant à une mobilisation collective, le président de l'université Joseph Ki-Zerbo a précisé que des mécanismes de suivi seront mis en place afin de veiller au respect des délais et à l'atteinte des objectifs fixés. Une opération conduite par la gendarmerie de Pau a permis l'interpellation de quatre individus et la saisie de plus de 2000 litres de carburant de contrebande soigneusement dissimulés dans un camion intercepté en pleine ville. Le chauffeur a reconnu l'origine illicite de la cargaison, composée de 82 bidons de 25 litres chacun. Grâce à la coopération avec la brigade territoriale de Guiaro, trois complices supplémentaires ont été appréhendés. Un cinquième suspect est actuellement en fuite. Les personnes arrêtées ont été déférées devant le procureur du Faso et le camion saisi a été mis à la disposition de la justice. La gendarmerie réaffirme sa détermination à lutter contre la contrebande sous toutes ses formes et invite la population à rester vigilante en signalant tout comportement suspect au numéro vert suivant 10 10 16 80 00 11 45. Actualité sportive à présent. Le Rahimo FC a décroché le titre de la 38e édition de la Coupe du Faso en s'imposant face au Sporting FC des Cascades. À l'issue d'une rencontre disputée, soldée par un score nul, un but partout, le Rahimo a triomphé lors de la séance de tir au but avec un score de 3 buts à 1. Le trophée a été remis par le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, qui a honoré de sa présence cette célébration du football burkinabé. En plus de la médaille d'or, le Raïmo FC, pardon, reçoit une enveloppe de 20 millions de francs CFA, tandis que le Sporting FC, finaliste malheureux, repart avec la médaille d'argent et une prime de 15 millions de francs CFA. Hors du Burkina, le Rwanda a officiellement annoncé ce samedi son retrait de la Communauté économique des États de l'Afrique centrale, CEEAC. Kigali reproche à l'organisation son manque de neutralité et l'accuse de ne pas respecter ses propres principes, en particulier après avoir été écarté de la présidence tournante au profit de la République démocratique du Congo lors du 26e sommet tenu à Malabo, en Guinée équatoriale. Le gouvernement rwandais estime que la CEEAC est désormais instrumentalisée à des fins politiques et n'est plus en mesure d'assurer un traitement équitable de ses États membres. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Sidiki Kabré. Au revoir. Savane TV yɛlba pʋʋsba la ka kiba koesa wakat la woto tɩ leb n paam taaba yãmb sẽn be tõnd gesg wakat kãngã pʋga pipi n na n wilga yãmb mam t'a d yibeoog n daara karen-bi-bɛda zakẽ ad karen-bi-bɛda neb ka sam naag taaba n na yãag wotone n zẽk Burkina Faso tao kaoora ya wakato karen-bi-bɛda ka sam bedre a Jean François Silas Kobiane sẽn zĩnd taoore tɩ tʋʋmda na n tõe wotone dille b wilgame tɩ wakat kãngã bãmb sẽn wa lagem karen-biisã wotone tɩ b na n taab zẽk Burkina Faso tab kaoora ya wakat bãmb sẽn dat n dɩk sagl buud toor-toor sẽn kẽ neba yira nonglem n tõoge n wilg karen-biisã leb n yɩ wakat me b sẽn tũn sẽn wilg karen-biisã bala tɩ neb ninsã koreng sẽn nan pa pid zãgra tɩ n be sã n yaa ne retard pʋgẽ wã wilgã n ba tɩ karen-bi-bãmba b pa na n tõog paam sã n yaa ne vakansã wotone ye dɩl yaa rẽ n wilgdi tɩ b segrame ned fãa modge tɩ ka ne zoe yʋʋra sẽn pistã la a yembr sẽn wa tɩ bɩ lagm n kʋmsa bõe ninga sẽn segd n maana delle leb n yɩ tũnu b na n tɩ baas b koeesã pʋgẽ n wilgd n bala tɩ wakat kãngã pʋgẽ wã karen-biisã la ka samd b tõog sõmame n ga taaba n tõoge tɩ korengã kẽne la a tũ wã wakat ninga bõmb sẽn data. Wakat kãng tɩ na wilga yãmb tɩ gendarmerie pʋga ad bõmb tɩ lagmame n tʋm sã n yaa ne tʋʋmd beene sẽn na yɩl n tõog n zab ne fraude la wẽgda yelle yaa rẽ soto pãmb sã n yaa ne karen-zõ woto sẽn na n ta litre 200 la zak wotone n tõog n deege ne mobil la yembre sẽn da be tẽngã pʋgẽ n kẽnda dɩ la b sẽn yãnd sã n yaa ne mobil la sofɛɛra bãmb yẽ sɩd sakame n wilg tɩ bãmb sẽn da rɩk sã n yaa ne karen-zõ wotona a pa tũ sore la pʋgẽ beene paama neb a yiib me n paas nin-kãnga tɩ b be sã n ne bʋ-kaoorem taoore ned a yembre n tõog la b ket n gilgd wotone n gẽesdẽ dell gendarmerie wa kell kẽngra taoore n pẽgd nin-buiidã la bãmb me wilgd n ba tɩ bãmb me na tõogame n tʋm n pãng sẽn tõe n na yɩl n tɩ frauda tõog n kolg Burkina Faso yaa re soto kot nin-buiidã sõngre sã wa yẽnd sẽn wẽnd woto buud tɩ n boola 14 40 40 45. Yẽ wɩsgrã zĩig n masla teesda tɩ na wilga yãmb tɩ Burkina Faso bala wags taaba ra tɩ Coupe du Faso wã ad yaa zaam n daara la bala tõog n tõng kʋmse tɩ yaa Raimo FC n wa n tog n yɩ taoore tɩ bala yaa bãmba a ne Sporting FC de Cascade n yek taaba gela Raimo FC ne bãmb sẽn yek taab wotone wã b tõogame n pa tall tõog to bɩa yembre n wa tɩ tã n wẽnsi wa zĩgẽ yaa beene la Raimo na tõog wotone n wa tao ne bɩa tãabo la a yembre sẽn paasd wa tʋrfɛ wa Raimo FC b na n paama ligd sẽn na n ta million 65 ligdi la yaa tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré bõn meng zẽk b naoor wã zĩnd zĩigã pʋgẽ n dɩk sã n yaa ne kũunã buud toor-toor wotone wã n kõ sã n ne Sporting FC sẽn wa yiib n saba bõmb me paama sã n yaa ne médaille dãmbã la ligd sẽn na n ta million 15 tõnd CFA wa ligdi rõnda yʋʋmda yaa wilg tɩ Coupe du Faso wã n dat tɩ Burkina Faso bala wags taaba a wa n tɩ yɩɩda yʋʋmd fãa tɩ bala ligd ninga b sẽn kõ a gãnegame tɩ yaa sẽn tũud ne tẽngã rãmb me sẽn yãk yam n na n kẽes b to yẽ wɩsgrã pẽk pʋgẽ. Rwanda mosã la d baasd yibeoogã kɩbg tɩ na wilga yãmb tɩ Rwanda soolem wã yaa me tɩ tẽngã taoor dãmb dɩka noor n wilgba tɩ bãmb too pa leb n be sã n yaa ne Afrique wĩndg sẽn lʋɩ tɩ tẽmsã sẽn da na n tab sũur kẽeng ning pʋgẽ tɩ boonde tɩ Communauté économique des États de l'Afrique centrale koɛɛ-koɛɛga Kigali rãmb wilgã bala tɩ bãmb yɩ sã n yaa ne CAC wa CAC CAEAC wã pʋga bãmb pa leb n na beene wotone ye yaa bũmb sẽn be bala Kigali rãmb wilgame tɩ d sã n gese yaa me tɩ sũur kẽeng kãngã bãmb sẽn da lagm b too beene wã a na kẽndra pa leb ya wa bãmb sẽn data tɩ d sã n gese rasem sẽn looge sẽn tũud ne sɛg kẽeng sẽn zĩnd sã ne République démocratique du Congo soolem wã b lagmame n vẽsge n welg bãmb n base yaa rẽ so tɩ bãmb me yãk yam bala n na n yɩ beene wotona tɩ bala sã n be zĩiga tɩ waoora la pẽk sã n pa leb n be segrame tɩ ned fãa tõog we n gada menga pʋs la bar kʋsgo kɩba sẽn da be nug wakat kãnga tɩ tɩ yãk n pʋɩt ne yãmb la wotone dɩb n kõt ya wakata to kɩba bɛda wakat me.